Hello muoz-doic, naaiv se heuc Yao Sen. Ih hnoi ninh janx daaih, janx daaih ninh mingh fuqv lai nor. Meih gorngv duqv yie daaih yangh nor. Mbuo daaih cai wuov mangc gaax wuov lai maiv oc. Zungv ziex jangx haaix zeiz mv gaengh lauh, kaax hlo deix fai mv gaengh. O, naaiv zungv dangh cuotv lai zinh naaiv. Naaiv mv deix se heuc jiex orv miev oc. Doic aac. Haih taux 10 tongv nyungc deix oc. Aengx mingh zorqv tongv haaix. Mv zungh hlo lorh, hlo mv zungh naaiv se nyungc ga'naaiv oc. Qiex nyungc oc. Laaih ndoih nor, mv zungh naaiv. Ninh hlo jiex, ninh hlo siepv jiex. Daaih zungh diqv dien naaiv se funx jiex daaih cuotv norm. Yietc kaaix zungv zinh dorng zinh dorng zinh dorng cuotv daaih jiex aqv. Ninh fuqv nzengc yietc kaaix mingh oc. Gaengh mborqc. Jangx cuotv lai jin hnangv. O, lai ndoih zaqv nyungc oc. O, yie gorngv dorngc mi'aqv, deix se lai baac. O, mv zungh se bun hnangv nyei. Zorngx maeqc nyei aqv. Guaax nyim zuangx naaiv daaih gorngv, gaengh cuotv hlo deix aqv. Naaiv se lai-nyaanh. Naaiv se lai-nyaanh. Mbuo dorh daaih zoux deic-bung nyanc wuov, mbuo gatv daaih. Gatv muonc muonc nyei daaih mbuo zorpc zengv orv mbuo zoux, mbuo dorh daaih zoux deic-bung nyanc se ndaangc, ndaangc. Mbuo gorngv zungh se mbuo mienh waac haaix nyungc? Naaiv sic sic. Mv diuh se gong-sou. Gong-sou. Mv diuh se gong-sou, gong-sou siqv. Zorpc ngongh orv. Laih. Hnangv nor yie mingh fuqv lungh meih gorngv dangh oc. Naaiv yie ziux dangh diuh ndie. Diuh ndie. Se jangx zuangx daaih ninh gaengh ndau wuov hlo. Diuh naaiv oc mienh muoz. Naaiv ih hnoi an buonc daaih. Diuh ninh jangx cuotv. Diuh se ndie-cung. O, ndie-cung. Yietc diuh heuc zoux se mbungv mun ndie, ninh laav si henv caux gaeqv mun nor haic. Mbuo dorh daaih nyiemz nyei nor mbuo dorh daaih mborqv daaih biou. Aengx gorngv taux mbuo waaic nongc nqaai nor se, nor wuov, mbuo se zoux nqaai daaih, zorqv ninh nzungh baaux baaux baaux, zoux nqaai daaih se daaih buov daaih hopv. Mv diuh ndie-cung zorpc zengv wuov diuh hmei mau. i diuh, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Caux zengv nor wuov diuh wuov norm nzimh gorng guaan, nzimh gorng guaan wuov, i buo nyungc, i buo bei nyungc wuov, mbuo dorh daaih buov daaih hopv, mbuo zoux nqaai daaih. Naaiv se yietc nqaanx yietc nqaanx nyei wuov, ninh hnangv houc nor wuov, dongh diuh lorqc. Dongh hnangv yie maaih norm video yie heuc zoux wuov diuh 天然 gietv nor se dongh diuh lorqc. Mbuo Iu-Mienh waac heuc zoux ndie-cung dongh diuh. Ndie-cung. Wuov diuh se la'nyamh. Mv deix la'nyamh. Gorngv zuqc nor zungv maaih camv nyungc nyei lorqc. Lorz mv buatc gorngv. Maaih deix yie mbuo zuangx zingv deix hieh faam cietv nor haiz yiem ndau. Kuv ziex deix ndau waac nor naaiv. Dorh naaiv. Gengh kamx wuov. An nor laangh nor mbuo. Hnoi mbuo nyei loz-guanh nyim wuov cuotv daaih. Mv zeiz, gan guanh nyim mbuo. Mbuo fuqv naaiv yaauc daaih. Wuov deix ndau ga'ndiev deix se hlo maah. Ga'ndiev mangc duqv dien ndau ga'ndiev deix aqv. Mv deix se sung, sung normh naaiv. Naaiv hnoi mbuo dorh sung daaih opv, opv zengv naaiv daaih nyanc duqv ndaauv nor, gunv ninh aengx cuotv daaih nzuonx nyei. Ndaangc guaax. Zungv se bun suqv sui. Mv zuqc se cong-siqv nor wuov. Cong-siqv deix zorc gorqv porqv mun nor wuov zungv wuov. Mv ndau nyei lai kuv deix maah. Mv deix nor yie mbuo zuangx lauh deix, zuangx ndau ga'ndiev nyei. Mv deix naaiv guaav san duqv nyanc nor loh. Uv, naaiv se wuov dauh hoic cuotv nyim dueiv nzueic nyei maah. Naaiv, nyim dueiv naaiv. Se ong-caaix. Naaiv i jiex diuh hnangv. Gamh jiex yaac camv. Naaiv gamh bun hnyangx nyei gamh jiex hnangv. Naaiv kuv horc nyanc duqv banx nyei. Kuv ninh dorngc ndortv daaih, ninh nyanc daaih naaiv. Yie san muoz nyanc ninh dorngc daaih. Uix. Gaax meih jangx lauz jiex aqv. Zorqv oc. Sung buatc zueiz ga'daaih naaiv. Gamh zaaiv. Biux sung sui baac. Dorh yie mbuo nyei video nor se taux naaiv zungv jangx aqv. Laengz zingh muoz-doic mangc yie mbuo video oc. Buatc mangc nyei nor tengx yie mbuo like caux share video oc.